Hello, my name is Jill Hutchison, and I'm an assistant librarian here at the Public Library of Key West. And we'll be reading The Bossy Gallito, retold by Lucia M. Gonzalez and illustrated by Lulu Delacre. Érase una vez un gallito mandón que iba a la boda de su tío el perico. Muy elegante y limpiecito, andaba el gallito cuando divisó dos granitos de maíz, amarillitos y relucientes en medio del lodo a la orilla del camino. El gallito se detuvo y pensó, ¿pico o no pico? Si pico, me ensucio el pico y no podré ir a la boda de mi tío perico. Sin pensarlo dos veces, pico y se ensució el pico. Más adelante vio la hierba que había al otro lado del camino. Entonces le dijo a la hierba, hierba, limpiame el pico para ir a la boda de mi tío perico. Pero la hierba le contestó, no te lo limpiaré. El gallito entonces fue a donde estaba el chivo y le ordenó, chivo, cómete la hierba que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío perico. Pero el chivo, al que no le gustaba que lo mandaran, contestó, no me lo comeré. El gallito camina que te camina, se encontró al palo y le mandó, palo, pégale al chivo que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío perico. Pero el palo le contestó, no lo pegaré. El gallito entonces vio el fuego que ardía entre un matorral cercano y le exigió, fuego, quema el palo que no quiere pegarle al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío perico. Pero el fuego le contestó, no lo quemaré. Andando muy apresurado, el gallito se acercó al chorro de agua y le exigió, agua, apaga el fuego que no quiere quemar el palo, que no quiere pegarle al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío perico. Pero el agua le contestó, no lo apagaré. El gallito no sabía qué más podía hacer. De repente se fijó en el sol que lo miraba con una sonrisa desde el cielo. Él era su amigo. El gallito siempre lo despertaba con su canto tempranito en la mañana. Sol, por favor, seca el agua que no quiere apagar el fuego, que no quiere quemar el palo, que no quiere pegarle al chivo, que no quiere comerse la hierba, que no me quiere limpiar el pico para ir a la boda de mi tío perico. Y el sol le contestó, con gran placer. Al escuchar el sol, el agua con temor dijo, perdón, yo apagaré el fuego. Y el fuego dijo, perdón, yo quemaré el palo. Y el palo dijo, perdón, yo pegaré al chivo. Y el chivo dijo, perdón, yo me comeré la hierba. Y la hierba dijo, perdón, yo te limpiaré el pico. Y así lo hizo. El gallito le dijo las gracias a su amigo, el sol, con un largo kikikikiri. Y siguió su camino apuradito para llegar a tiempo a la boda de su tío perico.